Vakamamasu toka na lequ dau ni vanua e gauna na iTaukei. Vakamamasu na lequ Tui Levu Korotulagi. Vakamamasu levu na Tui Dola. Na noa toka na kea veiyavusa, toka oti toka na noa ni vanua na siga nikua. Na itubutubu, nona saravou na Vulau, na lewe ni vuli. Sa nona lewe ni vanua na lewe ni vanua vakamomo. Dui gauna na siga nikua. Tei mataqi cavuti au tu na vavinavina. Vavinavina ena vuku ni matanitu. Ena vavinavina na nono ena iqasikasi. Ena nono na peresitedi ni leda vanua. Vanua i Lalagavesi. Na vuvu ni vanua Cakaudrove. Na momo na Tui Cakau, Aisokulu. Sa cavuti au na vavinavina ena vuku ni vanua ena qoro vanua. Ena vanua na momo na Ratu na Tui Navatu. Na liuliu ni leda bose yaco. Prime Minister muni ga ni leda vanua. Vavinavina tale koto na veitokoni ni vanua. Na Tui Sawa, vakabibi na ledu tale ni vanua i Korotulagi, e vanua e dui gauna na siga nikua. Na qai lai tokoni tu na leda matanitu ena veigauna sa oti me yacovia toka mai na siga nikua. Lai saravi koto mai na matanitu na veitokoni ni vanua. Mai vakadeitaki ni yako toka ena veivavinavina levu. Ledra vavinavina na veiliutaki na roa nikua. Vavinavinataki ni yako tomuni ni dolavi tu na vanua me ra mai vuli na leda yaluve. Sausau vou, taba yaluve ni dela ni vanua. Na ledra vakatorocaketaki na leda taba yaluve ena gauna de sa la curumia na siga nikua. Sa cavuti koto ke na vavinavina levu. Mai vavinavinataki ni yako tomuni na veiqaravi vakavanua. Sa mai lai qaravi rawa na roa nikua. Na veisovaraki vakavanua ni leda veiciqomi koto. Lai ciqomi koto ke na momo na veibulou. Matanitu e tolu dau lai cavuti na leda vanua i Viti. Kubuna, rua Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, na veibulou na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu. Matanitu vaqo na Tovata. Ke vidale ni yavu tabu sa yaco mai na siga nikua me lai qaravi na veivakacecetaki me baleti kora na taba yaluve ina Yatu Yasawa balabalavu. Vavinavinataki ni yako koto na veiqaravi vakavanua. Au vakananumi koto na ledu ni sui mai tu vosuka na bogi. Taro koto na qase levu ni lotu Wesele e Viti Qarotuma, Talatala Eli Vunisuwai. Era tarogi koto na bose levu vakaturaga se cava sara mada na inaki ni bose vakaturaga. Kevaka e sega na kena inaki na bose vakaturaga, ia e sega ni vakaibalebale, ka so era na tukuna ni sega ni dodonu me kau lesu tale mai. Vei kedatou na siga nikua, mada sara via matana votu na yaga ni kea nona bose vakaturaga, na yaga ni leda veivakamomotaki ko da na iTaukei, na yaga ni kea vakasulumi tu na vanua ena itovo ga na kei valavala. O da qai sa lai saravi na siga nikua, era na vakatakotakoci yaco toka na leda taba yaluve me ra na qai dau tara tu na veigauna e sebera. Vakasulutaki na vuravura e vua na Kalou me vakaitovotaki na tamata ena itovo ga na ivalavala e vakalou. Levu na gauna de na dau tarogia se cava na kai tovo. Ia, o datou na ledu itovo e so era sa nanuma ni sa koya vakayani tu. Ia na itovo solia vei datou na Kalou e tenitila mai na veimatatamata leqa eso na leda vakaitovotaki. Ena lai dani ga na koi Viti ina lai tovo. Eda na lai kilai na noda itovo. Vakavinavinaka toka ena matanitu na siga nikua ni vakacolacolataki tu na leda itovo vakavanua. Vakabibi vei datou na ena kea veiyanuyanu na Yasawa balabalavu se na muaira ni leda vanua. Au cavuti koto na siga ni yavi, na muaira ni noda vanua qo na kato ni yau ni noda matanitu. Na leya sova ni yau na matanitu na muaira ni leda vanua. Na sova ni yau ni leda matanitu na Yatu Yasawa. E tu kina na veika me baleti Viti. E tu kina na iyau me baleti Viti. Nikua Sa tei mata tu na saravanua, ina ka lai rewati tu na iyau levu me colata kina na leda matanitu. Ni vakasamataki ni a lesu, ka na gauna sa oti, a dau teitei mata tu na suka. Na veiwa lai rewati mai na suka me cola kina na leda matanitu. Ia nikua, sa liu na saravanua. Ia, au cavuta na vakavinavinaka ena vuku ni matanitu ena yatu Yasawa, ena kena laki tokoni tu na cakacaka ni saravanua ena noda vanua. Cavuta na vakavinavinaka, loma ni yasana o Ba, ena yasayasa vaka-Ra, na kena tokoni tiko na cakacaka ni saravanua. Kau cavuta kina ni yasayasa vaka-Ra, yasana o Ba, na yatu Yasawa, e tiko kina na katoniyau ni matanitu. Vakavinavinakataki tiko kina na kena tokoni tu na cakacaka levu ni veivakatorocaketaki ena vuku ni saravanua. Sa vakavinavinaka vakalevu ena roro nikua. Na yaco mai na siga nikua ni dua na ituvatuva ga ni matanitu, Minisitiri ni Tabagone kei na Qito, me veitalevi vei ira na itabagone ena loma ni yatu Yasawa balabalavu. Keimami tekivu ena siga nanoa, keimami na tiko i ke nikua. Keimami na qai lai vakacavara sara yani na siga Vakarauwai ena koro o Yaro mai Malolo, ni bera ni keimami na lesu tale yani i Lautoka. Au sa qai mai rogoca tiko ni qo sa qai kena isevu, sevu ni gauna me lako mai na tabacakacaka ni tabagone kei na qito me veitalevi ena yatu Yasawa. Levu na gauna sa oti, dau lako mai na ilawalawa vakamatanitu ena vuku ni bose ni yasana, bose ni tikina, kei na ilakolako ni veitabana duidui ni matanitu. Qo sa qai kena isevu me lako sara ga mai na tabacakacaka veiqaravi vei ira na vakatabakidua na itabagone kei na qito. Cavuta tiko kina na vakavinavinaka ena vuku ni veiciqomi levu sa vakayacori oti ena siga nanoa, keimami mai ciqomi tale tiko na mataka nikua. Au sa gusudra na vakailesilesi era lako tiko mai na siga nikua, na neimami cavuta na neimami vakavinavinaka. Sa solia kina ki vei keda na Kalou na draki vinaka ena siga nikua. Kida na mataka nikua, ra qiri tiko mai Lautoka na uca levu mai Lautoka. Ia na yatu Yasawa da marautaka tiko na rarama ni matanisiga e vakarautaka na Kalou. Sa draki vinaka ni noda veisotaraki, draki vinaka ni nodra qaravi na itabagone, o ira na isausau vou era na qai veiliutaki ena veisiga ni mataka. Au na vosa vakabibi tiko nikua ena vuku ni nodra bula na itabagone ena nodatou dela ni vanua. Ni saravi tiko na itavi ka qarava na Minisitiri ni Tabagone kei na Qito, e rua ga na yavu lelevu e cakacaka tiko kina na Minisitiri ni Tabagone kei na Qito. Dua, na nodra vakatorocaketaki na itabagone e Viti. Kena ikarua, na vakatorocaketaki ni qito e Viti. Youth development vata kei na sports development. Na ilakolako mai ni siga nikua, keimami umani vata mai kina na veitabana vakamatanitu ena neimami gadreva me keimami mai raica na nodra tiko vinaka, nodra vakadeitaki na itabagone kei na yatu Yasawa ena veisiga sa tu e matada. Nodra vakatorocaketaki na itabagone. Keimami vakanuinui na veika keimami na mai duavata tiko kina, na keimami na mai veivuketaka ni tara cake na nodra bula na itabagone na dela ni vanua. Keimami vakanuinui sa o koya oqori na ka e gadreva na matanitu me yavutaki kina na nodra ilakolako na noda itabagone ena vuku ni veisiga ni mataka. Ni da sarava vakararaba na bula se na noda wiliwili ena noda vanua e Viti, o ira era vakatokai me ra youth se itabagone keitou qarava na yabaki ni bula mai na 15 ki na 35. Ena loma ni yabaki ni bula oqori e via rauta ni 32 na pasede ni lewe i Viti, na keda iwiliwili taucoko na lewe ni vanua e Viti, e toka na nodra yabaki ni bula mai na 15 ki na 35. Ia ena dua tale na yasana, ni da raica na nodra bula o ira era tiko na nodra yabaki ni bula mai na 40 ka lako sobu, e tiko sara ena 70 na pasede ni lewe i Viti. Kena ibalebale sa vakaraitaka tiko vei keda ni dua na iwiliwili levu kei Viti era vakatokai tiko oqo me ra itabagone. Ka dua na kaukauwa levu e tu vei ira. Kaukauwa ni nodra rawa ni vakaduria e dua na matanitu, era rawa ni vakasivoya tale ga e dua na matanitu. Baleta e tiko vei ira na iwiliwili. Kaukauwa me ra na vakayaco ka kina na noda dela ni vanua. Ke sa va tu oya na kedra iwiliwili na noda itabagone e Viti, Kena ibalebale ni da veidutaitaka vata kei na ka, na cakacaka ni veivakatorocaketaki e Viti. O Viti e dodonu me dua na vanua kaukauwa. O Viti e dodonu me dua na matanitu kaukauwa e vuravura, baleta na cava? Ni ra lewe levu kina na itabagone. O ira era se tu vei ira na icegu ni bula kaukauwa me ra tutaka na nodra vanua. Da vakanuinui tiko kina na siga nikua, nodatou dela ni vanua. Ke dina na iwiliwili ya me baleti Viti, kena ibalebale na dina tale ga ena loma ni yasana vakaturaga o Ba. Ena dina ena vu ni tikina ko Nacula. Ena dina tale ga me baleta na nodatou koro vakaturaga. Era na lewe levu tiko na itabagone. Ke ra sa lewe levu na itabagone, au kerekere vei kemudou na turaga, marama ni vanua, kemuni o ni veiliutaki ena dela ni vanua, me ra vakayagataki na itabagone, me ra yatu i liu ni veivakatorocaketaki kei na qaravi na veisau ena noda dela ni vanua. Au vosa vakabibi tiko vei ira na itabagone, na veivanua au vosa kina, au tukuna tiko vei ira na itabagone, o i kemuni oqo o ni na bulia na Viti vou. Se mataqali Viti vakacava ena vakatau vei kemuni na itabagone. O ira na qase era sa dabe tiko oqo, era sa wawa ga ni lako ena vanua sa vakarautaka na Kalou. O kemuni na itabagone ni dela ni vanua, o ni na bulia na irairai ni vanua oqo ena 20 na yabaki mai oqo. O kemuni na itabagone kei na, ena tikina ko Nacula, kemuni oqo o ni na bulia na Nacula vou. Kemuni na itabagone ni dela ni vanua, o ni na bulia na irairai kei dui gauna vou ena veisiga ni mataka. Kena ibalebale, au sa via vakauqeti kemuni na itabagone na dela ni vanua ko dui gauna ena loma ni tikina ko Nacula, ni tu cake na itabagone. Ni duri, ni tu cake, ni qarava na nomuni vanua. Ni tu cake mo ni vakabula na nomuni vanua. Ni tu cake mo ni tara na nomuni vanua. Sa levu na ka eda beitaki kina na itabagone. Eda sa beitaki na tabagone ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki sa curu tiko mai na noda vanua. O keda na itabagone, meda tu cake da yadrava na noda vanua. Da tu cake meda maroroya na noda vanua. Da maroroya na noda veiwekani. Da maroroya na noda yasana. Da maroroi Viti ena veisiga sa tu e matada. Sa sega wale ga ni nona itavi na liga ni lawa. Sa sega ni nona itavi wale ga na matanitu. Sa sega ni nodra itavi wale ga na veitaqomaki. Sa nomuni itavi na itabagone. Au kacivi kemuni na itabagone nikua, ni tu cake, ni vakabula na nomuni vanua. Ni tara na Viti vou. Se mataqali Viti vakacava, au nuitaka ni ko ni tara na Viti ena yaco mai kina na gauna ni veisaututaki, yaco mai kina na gauna ni vakacegu vei ira na itabatamata vou. Ia oqo na kena gauna. Keimami tiko voli mai Savusavu na loma ni vica na yabaki sa oti. Mami goleva tiko kina na Cakaudrove Youth Festival. Ra qai nanuma na turaga bale na Tui Cakau, peresitedi ni noda vanua, me neimami yavu ni soqo mai Savusavu. E vakatoka oqo na kena itukutuku ni vakaCakaudrove. Ena vu ni siga ni saubogi ni ua. Ena vu ni siga ni saubogi ni ua. Se meu vakadea tawa vakabau ena mataka nikua. Ena vuku ni veisiga ni mataka, tabagone kei Cakaudrove e cakacakataki nikua. Ena vuku ni siga ni mataka kei dui gauna, kemuni na itabagone kei dui gauna, nikua meda cakacakataka tiko. Ena vuku ni veisiga ni mataka, ena loma ni tikina o Nacula, kemuni na lewe ni vanua, kemuni na itabagone, na dela ni vanua, ni cakacakataka nikua. Ke o ni vinakata me vanua vinaka na vanua oqo, ia caka vinaka nikua. Cakava na cakacaka vinaka nikua. Kakua ni qai waraka na siga ni mataka. Era bolei keda tiko na peresitedi ni noda vanua. Ra tukuna tiko, kevaka eda via tara e dua na Viti vou, tabagone, mo cakacakataka sara ga nikua. Kakua ni qai waraka na siga ni mataka. E sega ni nomu. E nona ga na Kalou. Sa vakanuinui tiko kina na dela ni vanua ena siga nikua. Cakacaka eda na mavara mai vakayacora na siga nikua, kei na mai soli tiko na sitivikiti vei ira na vuli. Qori e tiki ni nona veiqaravi na matanitu, nodra nanumi tiko na itabagone mera vakatorocaketaki. Minisitiri ni Tabagone kei na Qito, keimami vakaitavitaki mai na matanitu me tagavi ira na itabagone kei Viti era sa lutu mai na vuli. O ira era sa lutu mai na secondary schools, so era lutu mai na primary school. Qori na vanua e curu mai kina na Minisitiri ni Tabagone kei na Qito me tagavi ira na itabagone kei Viti, ka se tu na nodra gagadre mera vuli. Tu na nodra gagadre me ra toso tale na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Qori na vanua e curu mai kina na ministry ni tabagone kei na qito. E lima tiko na koronivuli e tiko na veiyasai Viti. Dua na koronivuli e tiko mai Nasau. Caka kina na vuli matai kei na vuli teitei. Vaka kina na veisau ni draki. Ena loma ni yabaki oqo, sa na toso tale o Nasau ena dua na ituvatuva me sa na caka tale ga kina na vuli ni qito. Dua tale na koronivuli e tiko mai Naleba, na yasana o Macuata. Vakayacori tale ga kina na vuli matai, na vuli teitei, vaka kina na aquaculture. Dua tale na koronivuli e tiko mai Savusavu, me baleta na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Qaravi tale ga kina na vuli matai kei na vuli teitei. E dua me na qai dola ena macawa mai qo. Na ilakolako e lako tiko mai na siga nikua, keimami na yaco ga yani Lautoka ena Siga Tabu, Siga Vakarauwai, ni vosoti au. Keimami na yaco ga yani Lautoka ena Siga Vakarauwai, Siga Tusiti me keimami sa na vodo tale na waqa, lako tale i Kadavu. Ena cakacaka ni kena laki dolavi na koronivuli mai Avitu, mai Kadavu, me baleti ira na itabagone kei Kadavu. Na kena ikalima ni koronivuli, o ni sa raici iratou ni ratou sa vakasobu ena mataka nikua, o ratou na National Youth Band mai Valelevu. Era vuli kina o ira era tu vei ira na taledi ni lagasere kei na vakayagataki yaya ni vakatagi. Koronivuli mai Valelevu sa katuba totolo sara vei ira na itabagone, tu vei ira na taledi ni lagasere, me ra curuma yani na ovisa, na mataivalu, na navy, kei na veiqaravi vei iratou na valeniveivesu. Baleta ni vulici e Valelevu na brass band. Yaya ni vakatagi, o iratou kece qo eratou sa vakamatabani. Ka sa gaunisala totolo ni nodra vakacakacakataki kina na itabagone e Viti. Au cavuta tiko na veikoronivuli qori, e sega ni saumi kina na icurucuru. Kena ibalebale, na ka au via tukuna tiko vei kedatou na yatu Yasawa, ke so na tabagone era sa tu voli na koro, era se vinakata me ra vakatorocake tale nodra taledi, na nodra kila, sa tu vakarau na ministry ni tabagone kei na qito me vakacurumi ira era na veikoronivuli. Sega ni saumi na kena icurucuru. O ratou na va na koronivuli au sa cavuta mai cake, vakavo ga o Valelevu. Valelevu e se sega tiko na kena bure. Na va na koronivuli, o Nasau, Naleba, Naqere vata kei Avitu, tiko kina na bure. E sega tale ga ni saumi ni ra curu i bure na gone. Sega ni saumi na kakana. Era na rawa ni vuli me 10 na vula na nodra vuli koronivuli, ka ra sa na suka tale mai ni ra sa taura na nodra sitivikiti. Ena nona nanumi ira tiko na itabagone na matanitu ena siga nikua. Sega ni vinakata na matanitu me na dua na itabagone me guilecavi. Ena loma ni noda ilakolako oqo, sa kauwaitaka tiko vakalevu na matanitu na nodra bula na itabagone. Baleta sara ga na ka au sa tukuna oti. O ira oqo era na qai bulia na Viti vou. O ira oqo era na qai veiliutaki na dela ni vanua. Mutu na momo na vibulou. Na kena siga, o koro dubu tona na koto i rawe, era na mai noya i Atawe. Ena kila i Vuarawe, ena mai noya i Atawe. Ena kila kena mai turaga ni yavusa, ena kila kena mai turaga ni mataqali. Ni tabu kilatia, lai tuvatuva na Kalou. Ia, ya na ka dina ena dau yaco. Au sa vakanuinui tiko kina na siga nikua. Ke dua na ka me mai tataunaka na dela ni vanua dui gauna na siga nikua, me ra qai nanumi na itabagone. Me ra vakayagataki na itabagone, me ra yatu liu ni veiqaravi ena cakacaka ni veivakatorocaketaki ena dela ni vanua. Kevaka e se sega ni dau caka tu i liu, nikua au sa kerekere, vakayagataki ira na itabagone, ni tu vei ira na kaukauwa vakayago, me ra rawa ni tosoya kina na itavi. Au sa kerekere tale ga vei keda na itabagone na dela ni vanua, ni nanuma na nomuni vanua, ni tu cake mo ni vakabula na nomuni vanua, ni tu cake mo ni maroroya na nomuni vanua. Wasea tiko na siga nanoa na cakacaka ni na Same 127, kaya tiko na iVola Tabu, ke sa sega ni tara na vale ko Jiova, sa oca wale o ira era tara vale. Kevaka ena sega tale ga ni yadrava na koro ko Jiova, sa na ka ni oca vei koya na yadra. E rua na ka lelevu ena yaco tiko na bula ni tabagone nikua. E rua tiko na itavi lelevu eda cakava tiko na itabagone. Na imatai, eda tara vale tiko. Na tara vale na cakacaka ni veivakatorocaketaki. E noda itavi na tabagone meda tutaka na veivakatorocaketaki na dela ni vanua. Na kena ikarua ni noda itavi na itabagone, o keda meda yadrava na vanua. Da yadrava, da maroroya na vanua ena kena itovo, na kena ivalavala. Ni sogota, ni sogota na katuba ca e rawa ni kauta mai vei keda na madua. Ni sogota, au sa na lade ki na karua ni noqu itukutuku. Ni sogota na katuba ni waigaga ni veivakamatenitaki, me kakua ni curuma mai na noda vanua de na qai vakamaduataki keda. A ka ni veitalanoa vakalevu tiko nikua na waigaga ni veivakamatenitaki. Au sa vakanuinui ni da na sogota na katuba ni veivakamatenitaki, na katuba ni waigaga ni veivakamatenitaki, ka dua na ka e vulagi ga vei Viti. So ra tukuna ni marijuana e kau ni Viti, sega. Na marijuana e kau vulagi e Viti. Ke kau vulagi e Viti, ia ena valeqai keda tale ga. Ni yalovinaka na itabagone kei Viti, ni maroroya na nomuni vanua. Sa balavu na noqu itukutuku na siga nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na itabagone o ni na vakarau tauri sitivikiti ni siga nikua. Na sitivikiti o taura na siga nikua, a ratou mai veiqaravi kina na Fiji National University. Ena vukei iko tale ga kevaka o via tosoya na nomu vuli, rawa ni ko na laki curuma tale na Fiji National University, mo laki vakacavara sara vavinaka ena tuvu ka sara i cake ni vuli na nomu sasaga. Ia, na sitivikiti o sa rawata nikua, sa rawa ni ko rawa ni bau lako kina mo taro cakacaka ena veiotela eso se na veivanua eso ni cakacaka sa dolavi tu vei keda ena siga nikua. Au vakanuinui vinaka kina vei kemuni tabagone na nodatou dela ni vanua. Veiyasana, na loma ni tikina vakaturaga o Nacula, ni yalovinaka ni vakayagataka vakavinaka sara na nomuni kila se na taledi sa solia vei kemuni na Kalou. Au a cavuta tiko na siga nanoa, na taledi e solia vei keda na Kalou. Na nomu taledi e solia vei iko na Kalou mo rawata kina na nomu bula. Ke tiko vei iko na taledi ni qito, gumatua, tereni vakaukauwa, mo timi ni Viti, mo rawata nomu konitaraki, mo rawata sara ga nomu bula mai na qito. Ke tiko vei iko na taledi ni dauteitei, io, cakacakataka sara vakaukauwa, mo cakacakataka na qele, mo rawata na nomu bula mai na qele. Ke tiko vei iko na taledi mo rawa ni vakayagataka na iqoliqoli, mo tamata dausiwa, dauqoli, cakava vakaukauwa, gumatua, mo cakava ena kena vakatagedegede vinaka duadua, baleta qori o na rawata tale ga kina na nomu bula. So tale ga vei keda e dabe na siga nikua, vakataki vakatawa, tiko vua na taledi me kauta na vosa ni Kalou. Ke tiko vei iko na taledi mo kauta kina na itukutuku vinaka, vakayagataka vakavinaka, baleta ena kita tale ga na Kalou ka na saumi iko na Kalou mo rawata nomu bula mai na cakacaka ni kaulotu ena noda vanua. Sa mai cava na lequ itukutuku na siga nikua. Sa vakavinavinaka tiko kina na lequ daliavu na gauna. Vakavinavinaka na lequ daliavu tabu i Korotuilagi. Na kea vei dela ni yavu momo sa nona siga nikua, muru vosoti au me ga qai qwaqwa lequ itukutuku na siga nikua. Sa tei tukutuku vakatama. Tama ni ministry ni tabagone ka na qito. Na ledra maroroi ko ira na luveda. Sa naki tu na vakanuinui vinaka. Era na vakayagataki ina cakacaka ni veisau, cakacaka ni veivakatorocaketaki. Sa naki tu damata me rawa ni yaco mai na veigauna vinaka ina leda vanua e Viti. Sa dau toka mai tiko na lequ itavi ni siga nikua sa tabalavu. Sa dau tuba torigi na kea levu. Na vakalevu.